día de hoy les voy a explicar los focos de auscultación dentro de la materia de semiología por aparatos y sistemas 2 en el módulo cardiovascular. Bien, vamos a comenzar con la auscultación en la parte anterior de nuestro paciente. Es importante recalcar que existen 4 focos pulmonares principales, los cuales son el aórtico, pulmonar, tricúspide y mitral. Además, se encuentran 2 focos que son accesorios, es el aórtico o de Ehrlich y el mesocárdico. Además, se va a explorar en la parte posterior de nuestro paciente y a auscultar el foco de la aorta descendente. Bien, vamos a comenzar con el primer foco cardíaco, que es el foco aórtico. Es importante identificar en nuestro paciente la clavícula y el esternón, y comenzando con el primer foco cardíaco, que es el aórtico. Este se identifica en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea paraesternal. Bien, entonces identificamos el primer espacio, segundo espacio en la línea paraesternal. Bien, el segundo foco cardíaco es el pulmonar. Este se identifica en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal, pero del lado izquierdo. A esta altura es donde vamos a auscultar el segundo foco, el cual nos va a evidenciar la función de la válvula pulmonar. El tercer foco es el tricúspide. Este se identifica en el cuarto espacio intercostal. Puede ser también entre el cuarto y quinto espacio intercostal o en la apéndice sifoides. Esto varía de acuerdo al autor. En esta ocasión lo vamos a auscultar en la apéndice sifoides. Está ubicada a finalizar el esternón, a esta altura. Bien, el cuarto foco de auscultación es el mitral. Este se encuentra en el cuarto espacio intercostal en la línea medioclavicular. Vamos a contar. En la línea medioclavicular. Bien, además tenemos 2 focos, el accesorio, el aórtico accesorio, o también denominado foco de Ehrlich. Este se encuentra en el tercer espacio intercostal en la línea paraesternal en el lado izquierdo. Vamos a localizarlo. Y se encuentra a esta altura aproximadamente. También tenemos el foco mesocárdico, que este se encuentra entre el tercero y cuarto espacio intercostal. Lo vamos a localizar a esta altura aproximadamente. Bien, en la parte anterior estos son los focos que se van a identificar, y en la parte posterior de nuestro paciente vamos a identificar la aorta descendente, y esto lo vamos a localizar entre la tercera y 12ª vértebra torácica o dorsal. Vamos a ir identificando y así es como se realiza la auscultación en el corazón para identificar alguna patología cardíaca.